Hello everyone, welcome back to my channel once again. I hope you everyone is doing great. Aji toh moi church jawole ase. Etia toh bhat bi etia khai khotom hoise moi. Etia toh wash up kuribole ase. Aro dress khan change kuribo. Apni khan ke dikhai dibo, moi church ja khan bi dikhai dibo. Aro ena hoina moi la video last tak sai dibi de, skip nakurina. Etia toh wash up kura khotom hoise. Room te jai ase moi. Etia toh ready kuribole ase. Bi lagai de moi sunscreen. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of of the goodness of God. All my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest night. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a life. You have been faithful. Class bi bhangishe de. church bitor toh under dikhabole naparibo apni khan ke. Aro moi church khotom hoina hi dikhai dibo apni khan ke. Etia toh sun bi bishi mari ase. Moi church chuti hoina hi apni khan ke dikhai dibo. Etia toh pahunchibole ase. Moikhan la church toh niche te ase. Aro moikhan church toh notun banai ase, hoile bi etia karne toh eni, etia karne banai na ase church toh. Etu yate tree thaka etu khan ekta khuri dikhi ase na, etu khan mati ke moikhan la church. Church bi khotom hoise, etia toh dress khan bi change kuri loise. Aji karne toh moi la video yate tak hi thakibo. Kun kun para sai ase, subscribe kuribole napahoribi moi la channel te. Aro moikhan sob next video te log kuribo de. Bye bye.